manorin sira hananu, respeita malu, no seluk-seluk tan, hanesan ohin ita hotu-hotu haree kriatividade loloos. Ita-nia alin-oan sira uluk ha'u de'it hananu pátria, pátria to'o SMA mak hatene. Maibé agradese ki'ikoan oan sira-ne'e, pré-eskolár de'it mós hananu pátria, pátria. Mai ita basa liman ba sira. Ida-ne'e esforsu husi manorin sira, tanba wainhira manorin ne'ebé di'ak, alunus mós kualidade di'ak. Ho nune'e hakarak apela mós ba inan-aman sira, lori ita-nia oan sira hodi bele mai aprende iha pré-eskolár. Hahú kedan husi inísiu, ita gosta ona ka ita haree ona ita-nia oan sira wainhira sira kriatividade. Ho inan-aman sira-nia kolaborasaun mós pasiénsia tebes, tenke lori sira-nia oan sira mai, mezmu ke ita-nia oan sira la barak lori mai to'o sala tanis, atrapalla inan-aman sira, maibé esforsu husi inan-aman sira, ohin loron sira bele taka ona xapeu. Ohin ita la rona sira-nia virtude, maibé ha'u hanoin katak profesora sei ida-idak sei hatán sira-nia futuru ba aban-bainrua. I ida-ne'e mós ha'u hakarak agradese ba buat hotu-hotu ne'ebé hanesan ohin komisaun organizadora ko'alia tiha ona, katak la'ós profesór sira mesak, maibé kolaborasaun di'ak ho inan-aman ne'ebé forma ekipa ka forma komisaun, ohin loron ita-nia oan sira hamriik iha ne'e hodi hetan graduasaun, ida-ne'e maka atinje ona sira-nia mehi, mezmu ke ita dehan siklu ida ne'ebé mak la vale, maibé importante tebetebes atu ita-nia oan sira kontente. I hakarak responde mós ba iha rekomendasaun ne'ebé maka ohin koordenadór hato'o, ha'u anota nafatin, no kontinua hato'o iha parte relevante. Karik agradese wa'in, wainhira ita iha ona rekrutamentu ba iha guarda, ita sei nafatin koloka, tanba eskola ne'e menus guarda, atu nune'e bele haree kondisaun eskola, no asegura eskola di'ak. Ha'u hanoin ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, obrigada a todos. Edukasaun mundiál. Ne'ebé agora satán ita tama ona iha, adere ona ba ASEAN. Ne'ebé ita sei kompete iha nivel edukasaun. Ho nune'e, ami fó hanoin ba inan-aman sira katak ita tenke iha devér atu lori ita-nia oan sira liuhusi prosesu ida ne'ebé mak por etapa. Faze primeiru ne'e ita tenke lori sira tama iha etapa primeiru maka liuhusi pré-eskolár. Ho nune'e ami mós apela ba koordenadora EBF no APAE. Karik labarik sira mak mai la iha sertifikadu husi EP, labele simu sira. Labele simu sira para ita fó rejimentu ida ne'ebé mak atu hakarak ka lakohi ita tenke lori ita-nia oan sira liuhusi prosesu EP nian. Jadi inan-aman sira kalu iha an hili kalu kan la tuir prosesu tama tuir EP, entaun EBF no APAE kan simu fasil. Ho nune'e mak foin daudaun mós governu liuliu ba liuhusi Ministériu Edukasaun Pré-Eskolár nian, sira haree gráfiku iha nivel nasionál, ita Oekusi ne'e 6000 alunus mak seidauk tama ba prosesu aprendizajen. Ho nune'e mak foin daudaun sira harii sentru, programa ho naran programa intensivu iha sentru 12, foin daudaun ne'e ho kategoria emerjénsia, 5 semanas, 75 dias, atu bele organiza ka forma ita-nia alin-oan sira ne'ebé mak la iha oportunidade atu bele hetan aprendizajen. Ho nune'e ami husu ba inan-aman sira-ne'e tenke lori ita-nia oan sira mai rejistu iha tinan akadémika 2026, liuhusi prosesu ensinu pré-eskolár. Ida fali responde sujestaun husi señora koordenadora EP Kiubetmanu, kona-ba seguransa ka guarda, ida-ne'e ami husu ona, ami halo, dala barak ami halo diskusaun, hato'o sujestaun, maibé tanba ho kestaun sira ne'ebé mak seidauk bele responde, ho nune'e ami husu ba guarda eskola EBF 123, nia bele tau matan ka bele tau toma responsabilidade tanba edifísiu ka eskola EP ne'e, ne'e satu kompleks. Ne'ebé kompleks ida hamutuk ho EBC, ho EBF 123. Ho nune'e, guarda nia tenke iha responsabilidade mós tau matan ba edifísiu ne'ebé mak agora daudaun ita harii iha ita-nia kompleks eskola EBF 123 Noapai nian. Guarda ne'e nia servisu ne'e, ha'u bele apela iha ne'e katak guarda nia servisu la'ós nia hanesan cleaner. Guarda nia servisu ne'e atu asegura aset ka sira, aset governu nian. Ne'ebé guarda nia servisu, orsida toma nota ba koordenadora, guarda eskola ne'e la'ós mai cleaner iha ne'e, ho nune'e husu ba koordenadora atu fó, nia bele fila ba uma, kalan nia tenke mai iha eskola. Ida-ne'e, ne'e husi inspesaun, ami fó autorizasaun no orientasaun atu guarda ne'e nia labele mai rega ai-funan iha ne'e, ka nia dasa fo'er iha ne'e, tanba nia la'ós cleaner, nia ne'e seguransa, atu nia tenke asegura patrimóniu Estadu. Ida-ne'e mak ami bele apela. Ida fali, ha'u mós husu ba inan-aman, liuliu ba komunidade, tanba seguransa ne'e loloos ne'e iha ita-nia liman. Ita nu'udar komunidade, liuliu ba komunidade sira ne'ebé mak besik, inan-aman sira ne'ebé mak besik, favór, ita bele tau matan hamutuk, tanba edifísiu ne'e ita-nian. Ne'e la'ós edifísiu ema nian. Oke, ita basa liman. Akompaña sira ho basa liman. Depois kontinua ba imi-nia koordenadora atu simu imi-nia sertifikadu. Tuirmai Angela Sacramento. Ita akompaña sira ho basa liman. Para sira keta dukur. Adelzinho Nunes. Arcádio da Cruz. Apolonia do Rosário. Di'ak, ita basa liman ba sira na'in-lima, konvida superintendente bele fila ba ita-nia fatin. Ita basa liman ba sira. José Luis Dias. Josefa Cheran. Jonathan Kolo. Jonathan Kolo. Oke, ita basa liman ba sira hotu. Konvida fila fali inspetora bele tuur iha fatin. Tuirmai, Raul Lolito Pui. Leonardo Kevin. Marcelo Koa. Marcolino Corbajo. Sei konvida Inspetór Señór Domingos Pune, halo favór mai oin. Di'ak, Lito do Rosário. Luis Raul Lolito Pui. Leonardo Kevin. Marcelo Koa. Ho Marcolino Torbafu. Inan-aman sira, ita akompaña sira ho basa liman, bele ka? Oke, ita basa liman ba sira hotu-hotu, konvida fila fali señór inspetór, bele to'o. Tuirmai, Sebolu Marciana Efen, Escuela Kevin, ho Rafael Tefa. Sei konvida inspetora Señora Paulina de Almeida, halo favór mai iha oin. Maria Tefa, Natanael Freitas, Pascuala Kefi, Rafael Tefa. Oke, ita basa liman ba sira. Obrigada ba señora inspetora, bele hola fatin fila fali. Tuirmai, Sebolu Ribaldo Neno, ita-nia inspetór, señór Sei konvida Inspetór Batista Lela. Di'ak, kontinua bolu Ribaldo Neno. Peteria da Cunha. Vanesia da Silva. Aaron. Benila Meo. Aaron. Ho Aaron Banu. Kona, kona. Bensa, bensa, bensa. Aí agora Anastasia. Oke, kontinua, ita basa liman ba sira. Tuir tan ha'u bolu Anastasia Meko, Ronaldinho Falo, Anabela Soares, Analia Heno. Oke, di'ak. Ita basa liman ba sira, konvida fali señór inspetór bele hola fatin. Tuirmai, Helo, Clarissa Kofi, Eloi Korbafo, Eziana Nahak, ho Ezequiel Teixeira. Sei konvida señór xefe departamentu INFORDEPE nian, señór Damião, halo favór. Di'ak, sei bolu Anabela, sorry, Analia, Analenia Helo. Clarissa Kofi. Eloi Korbafo. Elviana Nahak. Bensa ka? Bensa. Seo. Elviana Nahak. Ho Ezequiel Teixeira. Inan-aman sira akompaña ho basa liman ba ne'e ka? Oke, ita basa liman maka'as ba sira. Sei konvida fila fali xefe departamentu atu hala'o fila. Rosária? Do Rosário, deskulpa. Flor Bela Kefi. Kefi. Flor Bela Kefi. Fidelino Hornai. Fidelino Hornai. Inan-aman sira, ita akompaña basa liman, eh? Di'ak, konvida fila fali xefe suku, bele hola fila fali fatin. Di'ak, ha'u bolu Matesia Eko. Zé Luis Hornai. Jonathan Manikin. Larissa da Costa. Leander do Rosário. Ho Matesia Eko. Di'ak, ita basa liman ba sira, i konvida fila fali koordenadora, bele hola fatin. Oke, sampaña i cake ne'e mós ita ko'a dala ida. Um, dois, três. Ita basa liman.